a very good afternoon to all my dear students. It's exactly 12 in the afternoon. So, as you all know, we are here to revise unit number 2 for the subject Strategic Management TYBBI class, right? So, students, first of all, I hope you all are aware of what the whole subject Strategic Management is. There are two words basically, if I will tell you, strategy and management. So, students, the simple word to remember strategy is long term planning. Students, planning ke there are two types, short term and long term. Short term means within a period of 6 months. Long term means maybe more than 6 months, like 10 साल का planning भी हो सकता है, 5 साल का. Okay, so here we are talking about strategic management, means simply we are concerned only about the long term planning, not short term planning. And students, if I will ask you to define management in three simple words, it is nothing but managing men tactfully, means लोगों से काम करवा के लेना. Correct? That is what is management. So now students, how we can apply strategy in management, that is what we have to study in the whole subject. Okay, so उसके लिए first of all, a very important question that you need to understand is SWOT analysis. See students, here we are talking about, a company, how will they achieve success basically, right? Following the right strategy and right management. So if I will tell you students, तो उसके लिए there are some things that they need to do. लाइक ऐसा नहीं होना चाहिए स्टूडेंट्स की ओनली फॉर एग्जाम्पल वी आर डिलीवरिंग क्वालिटी प्रोडक्ट्स तो उतना हमारा काम हो जाता है. नो स्टूडेंट्स, इट इज मच बियॉन्ड डिलीवरिंग क्वालिटी प्रोडक्ट्स. लाइक ऐसी काफ़ी चीज़ें हैं ऑन विच दे हैव टू फोकस in order to understand. First one is strength, S. So for example, a company, students, like let's take the best example of Amazon. I had given you this example. What is their biggest strength? Students, when Amazon came to India, they were the first company to bring up 1 day delivery. Means आप लोग आज प्रोडक्ट करोगे ऑर्डर टुडे एट 12 in the afternoon, then before 12 tomorrow you will get the product at your home. यही उनकी स्पेशलिटी थी. ओके, 24 आवर डिलीवरी. तो ये उनकी स्ट्रेंथ हो जाती है स्टूडेंट, कोई भी कंपनी की. पर्सनल लाइफ में आई ऑल्सो माइट हैव टोल्ड यू स्टूडेंट्स. फॉर एग्जाम्पल, इफ यू आस्क मी, इवन आई वॉज आस्क्ड दिस क्वेश्चन ड्यूरिंग माई इंटरव्यू, here what is your biggest strength, and the answer that I gave them is, I am a hard working student. Okay, मैं हमेशा से I have been very hard working. I have been topping in all my classes. Whatever things I do it with perfection. Right? हर किसी के strengths अलग होते हैं students. Right? ऐसा नहीं है कि जो मेरा है it applies to you. Okay? Some people might be very good time managers. Like उन्हें हम बोलते हैं ना कि they know how to एक साथ सब चीज़ें कैसे मैनेज करनी है. Time management is what they are expert at. Okay, next one, W. This we are doing SWOT analysis. हर एक business को भी ये करना होता है if they want to survive in a long period of time. Okay, W stands for weakness. So as you all know students, no human being is completely perfect. राइट हर किसी में फ्लॉज वीकनेसेस होते हैं. सेम वे अब स्टूडेंट्स, वो टाइम पे अमेजोन का वीकनेस क्या था? इट वाज देयर पैकेजिंग. दे वर नॉट एबल टू डिलीवर like product safely. Means for example, if there was something made of glass, कुछ अगर कांच का आ जाता था, it used to come broken. Why? Because their boxes, quality of packaging was not up to the mark. But if you see students, if you remember, I had told you weaknesses is something that we have to always work on. Correct? So now if I will tell you, then what basically Amazon did is, उन्होंने bubble paper जो होता है, they started using that. Thick cardboard boxes, ध्यान से सुनो, मैं thick बोल रही हूँ. Like I had told you students, these logistics people, courier वाले, they literally, throw the boxes, फेंकते हैं वो लोग.
right? So that is why packaging ka main aim is not only good to make the product look attractive, but also to make sure कि product safe deliver हो. So जैसे कि मैंने कहा स्टूडेंट्स, वीकनेसेस जो होते हैं दे आर टू बी ओवरकम. ऐसा नहीं है कि हाँ मैंने बता दिया ये वीकनेस है. फॉर एग्जाम्पल इफ आई विल टेल यू, you also remember this students, whenever you are asked in your class, okay, कि what is your biggest weakness, students always remember. Yeah, this is a very commonly asked question in interview. Today I will link things to interview also, because आपको अब TY के बाद these are the things that are going to help you, correct? So for example, if I will tell you, if an interviewer, he will ask you, students, what is your biggest weakness? So maybe for example, if you ask me, what answer I gave is कि sir, my biggest weakness was that I had stage fear. अभी आपको शायद नहीं लगेगा स्टूडेंट्स, बट लेट मी टेल यू, व्हेन आई वाज ऑफ योर एज आई हैड अ लॉट ऑफ स्टेज फियर. ओके, बहुत आई यूज टू लिटरली ऑडियंस फेस करना होता, आई यूज टू फॉरगेट व्हाट आई हैड टू से, माय हैंड्स एंड लेग्स एक्चुअली शिवर्ड, राइट? सो वो मेरा वीकनेस था ना. लाइक आई हैव ऑलवेज टोल्ड यू स्टूडेंट्स, इंटरव्यूअर जो होता है दे आर नॉट इंटरेस्टेड इन नोइंग योर वीकनेस. व्हाट दे आर इंटरेस्टेड इन नोइंग इज आपकी ये जो वीकनेस है उन पे हावी कैसे पड़ सकती है, मीन्स हाउ इट इज गोइंग टू अफेक्ट देम एज एन ऑर्गेनाइजेशन. Giving you an example, like for example, tomorrow if you are someone who's saying ki I don't I'm not a very कॉन्फिडेंट पर्सन, मुझे बहुत स्टेज फियर है, समथिंग लाइक दैट. एंड इफ टुमारो दे आर लुकिंग फॉर समवन, समवन हु इज वेरी गुड एट मार्केटिंग. नाउ यू सी स्टूडेंट्स, मार्केटिंग में दे आर ऑलवेज लुकिंग फॉर पीपल जो एक्सट्रोवर्ट्स हो, समवन हु इज गुड. तो इसका क्या मीनिंग हो जाता है स्टूडेंट्स कि ये अगर नाउ इफ दिस इज योर वीकनेस, what does this mean? They will simply not hire you for the job. इसीलिए स्टूडेंट्स ऑलवेज रिमेंबर, आप जब आपके वीकनेस बोलते हो, मेक श्योर अलोंग विथ योर वीकनेस यू से व्हाट यू आर डूइंग टू ओवरकम द वीकनेस. लाइक जैसे कि मैंने कहा, आई टोल्ड देम माय वीकनेस वाज स्टेज फियर. But always remember students, then again what I told them is, but sir, I am participating in a lot of class presentations, okay? um along with class presentations में elocution contest में also I am participating. Students, elocution and all, everyone has faced it in the school. Why I am telling you this is, because always support your answer with something. हम बोलते हैं ना, weaknesses are meant to be covered students, right? So this is exactly what you should do. Okay, I hope you all are understanding weaknesses. Okay, for example, I'll give you the best example, students, of weakness. Um, you know, okay, nowadays, some people since school days they are struggling with their handwriting, correct? So they don't have very good handwriting. So for example, if you are, this is a very safe weakness agar I'm giving you an idea or hint, students, because what normally used to happen is, if you are telling to the boss your handwriting is not good, it is the safest weakness. क्यों ऐसा बोल रही हूँ students? Because see, nowadays everything has become computerized, right? सब कुछ, everything is replaced by computers, offices में especially, if you see. So what I am trying to tell you over here is, no one ideally will object this. ये उनकी कंपनी को आपका weakness जो है, it is not going to affect them, correct? That is what is told over here. फिर threats, the next, oh sorry, T of SWOT analysis, threats. Now students, see, threats का meaning क्या हो जाता है? खतरा. So for example, if I will tell you, let's assume students, it's like a typical interview scene. Okay, you assuming things have opened up now, अब आपका offline interview हो रहा है. So like you are waiting in a room, okay? There is only one vacancy, and in the room, if you see, there are almost 50 people in the line, 50. So now if you will see students, so
इतने सारे 50 लोग हैं, you know ultimately job only one person is going to get it. Correct. So that is what is told over here. This become nothing but threat. ये जो बाकी के 49 people है, they are your threat, they are your biggest threat. आप लोगों को इनसे ही डर है, yes or no? चलो, majority of the people are not up to the mark, let's assume. But you know, 49 में से 5-10 जो top contenders होंगे, उनसे हमें डर लगेगा ही कि what if they take up the job. Interviews also, it's a huge topic, students. I'll cover up with you. But like you all know, in interviews also, it is a matter of luck. I would definitely say that, right? Because sometimes up, just like your exams, whatever the questions you have read or whatever the questions you have prepared, they won't ask you from that. करेक्ट. एंड कई बार हम लोग जो सवाल पढ़ के जाते हैं उसी में से पूछते. इट हैपन्स अ लॉट, right? So that is what students threats. So now if I will tell you, giving you the example of Amazon, उन्हें सबसे बड़ा खतरा या डर किससे था? मे बी इंडियन लोकल कंपनीज लाइक फ्लिपकार्ट, स्नैपडील, बिकॉज दे आर ऑलरेडी देयर इन द मार्केट. स्टूडेंट्स, आप सोचो एक फॉरेन की कंपनी इंडिया में आके डूइंग देयर बिजनेस, इट इज नॉट एन इजी थिंग फॉर देम. Correct? So that is what is told over here, threat, khatra. Now if I will ask you students, see, this is something that is in a way unavoidable. I mean, we cannot avoid threat. We cannot tell the competitor ना कि चलो तुमसे कल से तुम business मत करो. No students, it's not like that. But we have to understand, we have to overcome threats. आप अगर देखो, whenever foreign companies they are doing international business, I have done with you, right? Global strategy and all. So in that also, students, there are so many formalities, paperwork, documentation involved, राइट. तो वो भी उनके लिए खतरा होता है स्टूडेंट. सो अगेन, थ्रेड्स वी कैनॉट डू एनीथिंग अबाउट इट. बट अगेन, बेसिकली व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू ओवर हियर इज, forget about Amazon. Even as a student, okay, or future professional, रिमेंबर स्टूडेंट्स, आप लोगों को यू हैव टू मेक श्योर, हम बोलते हैं ना, प्रोडक्ट का क्वालिटी कंटिन्यूअस मेंटेन होना चाहिए. सेम वे स्टूडेंट्स, यू नीड टू अपग्रेड थिंग्स. आपको आपके कॉन्फिडेंस लेवल्स है. स्टडीज इज वन पार्ट, आई हैव ऑलवेज टोल्ड यू. बट आपको जनरल नॉलेज टॉपिक्स, आप हाउ मेनी न्यूज पेपर्स यू रीड, हाउ कॉन्फिडेंट यू आर, all these things makes you a perfect package that an interviewer is looking for. Okay, I hope you all are understanding. Okay, now the last one, O. ओके, पहले मैंने टी करवा लिया, आइडियली SWOT है. फाइन. ओके, सो वील टेक अप अपॉर्चुनिटीज. नाउ सी स्टूडेंट्स, अपॉर्चुनिटीज, दिस इज अ वेरी पॉजिटिव ऑप्टिमिस्टिक वर्ड. Like if I will tell you students now, simple example, पहले Amazon का दे देती हूँ. Okay, then I'll relate it to our life. So for example, if I will tell you, Amazon, उनके लिए it was in a way the first e-commerce company in the world, right? Online goods they started selling. So उनके लिए what was the biggest opportunities, expanding their markets. Like for example, how initially they started in the US, फिर धीरे धीरे maybe they came to other parts of America, then they established their business in Europe, Asia. मतलब हम बोलते हैं ना स्टूडेंट्स कि wherever we are getting an opportunity to earn profits, जितना ज्यादा business we are expanding, the chances of earning profits are also more. Correct? So that is what is basically told over here. Opportunity. Right? The opportunity to expand our business, earn profits. हम बोलते हैं ना students, in businesses we have to take chance. करेक्ट. थ्रेट्स तो आएंगी, डिफिकल्टीज तो आएंगी, बट अ रियल बिजनेसमैन इज समवन हु मेक्स द बेस्ट यूज ऑफ दीज अपॉर्चुनिटीज. Like India में ही, if you remember students, this is also a commonly asked question in interviews, कि what happened in the 1990s. Okay, LPG had come, liberalization, privatization, globalization. ये सब all TY students, ये आप सबको by heart होना चाहिए. इसको हम न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी भी बोलते हैं, in the year 1991.
क्या हुआ था, द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया had basically opened its doors. किसके लिए? Foreign companies, they can come to India, invest here, do the business. Right? पहले ultimately कोई भी किसी को to give permission to do business, a foreign company in India, that is totally in the hands of the government. Right? So that is what is basically told over here. So अगर मैं आप लोगों को बताऊँ तो new economic policy, liberalization means what, students? Make the policies more liberal, means more easy for foreign companies so that they can come and invest here. Privatization means all sectors अब government ही सिर्फ handle नहीं करेगी. Even private companies have the right to handle. Okay, then if I will tell you, globalization means foreign companies, even they can start making profits by setting up their offices here. How Amazon has its own office in Bangalore, so many places in India, right? Matlab even they have the rights. Ab dekho Walmart and all these foreign companies, how they are doing their businesses in India, right? That is what is told over here. Okay, so ये हो गया. So this was an opportunity for Amazon to do their business in India, right? So now if I will tell you, students, ki what could be opportunities for you students, like for example, after TY, many of you, most of you will start looking for jobs. आपको एक अच्छी job मिल रही है, maybe in a multinational company. You gave the interview, you cleared it, right? So that is nothing but opportunity for you. आप आगे बढ़ना चाह रहे हो, राइट? तो अगर आपको जॉब मिल गई, दैट मीन्स व्हाट, यू ग्रैब द अपॉर्चुनिटी. एंड सी अगर नहीं भी मिली तो स्टूडेंट्स, आई ऑलवेज गिव माय स्टूडेंट्स अ वेरी गुड एग्जांपल. सी whenever you go to a mall, students, correct, let's assume I have, mall में भी normally do that. मुझे दो ड्रेसेस अच्छे लगे. लेट्स अज्यूम दोनों रेड कलर के हैं, बट मे बी द डिजाइन्स आर अ बिट डिफरेंट. ओके, लाइक अज्यूमिंग एक ड्रेस है ड्यूरिंग सेल, ऑप्शन ए मेरा है, मुझे वो सिर्फ 500 का मिल रहा है, रेड कलर का अच्छा ड्रेस. ओके, एंड ऑप्शन बी, 1,000 का ड्रेस है, वो मे बी उससे बेटर है ए से, इसीलिए तो 1,000 रुपीज प्राइस है. मे बी उसमें एम्ब्रॉयडरी वर्क बहुत अच्छा है, सेक्वेंस, वो जरी वाला वर्क एंड ऑल, कट अच्छा है. ओके, बट अल्टीमेटली एंड में मैं डिसाइड कर रही हूँ, आई एम मे बी डिसाइडिंग आफ्टर टॉकिंग टू माई पेरेंट्स, फ्रेंड्स. वो लोग क्या बोल रहे हैं कि अरे ये 500 का ड्रेस ले लेना है, 1,000 वाला महंगा ड्रेस है. आप लोगों को शायद 1,000, हम बोलते हैं ना, मनी इज ऑलवेज, हाउ, सी हाउ आई एम रिलेटिंग, मनी इज ऑलवेज अ कंस्ट्रेंट. सो आप लोग बोलोगे कि नहीं नहीं, मैं तो दो ले लूंगा मैम, अज्यूमिंग आपके पास उतने पैसे नहीं है, ठीक है? सो कंपनी में भी स्टूडेंट्स ऑलवेज रिमेम्बर. सो एंड में व्हाट आई डिड इज, मैंने वो ए वाला ड्रेस, 500 का ड्रेस आई परचेज्ड इट, एंड 1,000 का ड्रेस मुझे भले ही पसंद था, बट इट वॉज आउट ऑफ माई बजट, सो आई केप्ट इट समवेयर, नहीं लिया मैंने. ओके, वापस कर दिया. So what I'm trying to tell you over here, students, is I didn't pick up or purchase that 1,000 वाला dress. But does it make that 1,000 वाला dress bad? क्या वो पीस खराब हो गया मैंने नहीं लिया तो? No, someone else is going to purchase it. So always remember this example, students. आपको कई बार लग रहा है कि maybe I'm not able to succeed in any interview. मेरा तो बहुत अच्छा इंटरव्यू गया, still why they didn't select me. Never get demotivated, students. That is what I'm trying to tell you. You never know, there are, I was talking to my other students, you might have heard of Jack Ma. आप लोगों को पता है कि नहीं, I don't know. Jack Ma, the founder of Alibaba Group. Okay, he's a Chinese basically. You won't believe, in his job, okay, like in his career actually, he was rejected 50 times, 50. He was not able to get a good job. Okay, I really respect that person, students, because he has faced so many difficulties in his life.
Okay, but still, end may he ended up getting like an average job after failing for 50 times. And students, once, okay, पूरी लाइफ तो उसने स्ट्रगल की, like then when he was in his 30s 40s, वो फिर एक बार, that is his story, he went to US. वहाँ पे उसने he learned about internet and all, right? US is always the country जहाँ पे technology comes first. So after that, students, China में, Chinese people, they are not very familiar with English. वहाँ पे Chinese ही use होता है. So Jack Ma, I mean, see, उसे खुद नहीं पता था, वो पूरा इंटरनेट का इवोल्यूशन, अलीबाबा जैसे वेबसाइट एंड ऑल वो लेके आया इन चाइना. And today he is the richest person not only in China but in the whole world. Even he himself might not have thought about this जब भी उन्हें फेलियर्स आए होंगे. करेक्ट. सो सेम वे स्टूडेंट्स, अपॉर्चुनिटीज, हाउ वी मेक द बेस्ट यूज ऑफ इट. some people might even think of making a career in abroad, फॉरेन कंट्रीज. आपको अगर वहाँ पे अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी मिल रही है, और गिविंग, और यू आर गिवन द अपॉर्चुनिटी टू स्टडी देयर, व्हाई नॉट बेसिकली, राइट? सो वही, कोई भी कंपनी या कोई भी स्टूडेंट के हाथों में है, हाउ दे आर मेकिंग द बेस्ट यूज ऑफ द अपॉर्चुनिटीज गिवन टू देम, राइट? सो आई होप यू एंजॉय दिस सेशन स्टूडेंट. सी, इसमें आई गेव यू सो मेनी टिप्स एक्चुअली, हाउ यू कैन क्रैक द इंटरव्यू. स्वॉट एनालिसिस का ये जो क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, इट इज ऑलवेज आस्क्ड इन इंटरव्यूज. करेक्ट. सो व्हाट यू ऑल कैन डू इज वॉच दिस वीडियो वंस अगेन. ये मैं आपको बताऊंगी ना स्टूडेंट्स, आप लोगों को एक्चुअली कम काम आएगा. थोड़ा मैंने बीच में मोटिवेशन का पार्ट ऑल्सो आई हैव कवर्ड, राइट? द एग्जाम्पल आई गेव यू एंड ऑल. So please remember it throughout your life. I don't know if I am there with you in the next sem or not, but these videos I am recording for you people only, right? So that आप future में also when you watch my recorded videos, यू कैन लर्न. आप इससे काफी कुछ सीख सकते हो. इंटरव्यू टिप्स क्या है? सी स्टूडेंट्स, स्टडीज का वही होता है, कंसेप्ट क्लैरिटी इज इम्पॉर्टेंट ऑफ कोर्स, but along with that these things are also important, how much practical knowledge you have. Since I have worked in Godrej and Boys, since I am an MBA student, that is also one of the reasons why I am able to guide you. Correct? I hope you all are understanding. So I'll just stop recording.